canal. El día de hoy les traigo un unboxing de la Barbie 2020, Día de Muertos Doll. Esta es la parte frontal de nuestra caja, donde viene la Barbie Día de Muertos 2020, de la cual detallaremos más adelante, pero por donde pueden observar es que tiene una peineta de flores que le están sosteniendo dos manos de esqueleto, y en las esquinas se encuentran rostros de calaveras pintados con peinetas de flores. Los laterales de la caja están decorados con un rostro de calavera que tiene como en los ojos flor de cempasúchil y tiene una veladora. La caja es rosa, como con tonos rosa más fuerte, y vienen calaveras y rosas como si fuera un papel tapiz. En la parte posterior viene como una corona de flores donde viene el logo de Barbie. Viene una descripción en inglés y en español acerca de esta celebración, la cual dice: el Día de Muertos es una celebración de 2 días a principios de noviembre en la que las familias se reúnen para celebrar la vida de sus difuntos seres queridos en una colorida y animada fiesta llena de música, comida, dulces, ofrendas y flores. La serie Barbie Día de Muertos rinde homenaje a las tradiciones, los símbolos y los rituales que suelen verse durante esta celebración. La muñeca Barbie tiene el rostro pintado como una cautivadora Catrina. Su vestido rosa pastel con encajes está adornado con pequeños detalles perlados y se abre ligeramente para revelar una segunda capa bordada con detalles florales de esqueleto. Los mechones dorados resaltan en su cabello brillante bajo una corona formada por manos de esqueleto que sostienen rosas y margaritas. Esperamos que la muñeca Barbie Día de Muertos 2020 se convierta en una apreciada tradición para tu celebración. De arriba también se observan los detalles de una calavera sosteniendo un arreglo floral. Y aquí la hermosa protagonista de este video, la Barbie Día de Muertos 2020, en la que por dentro de la caja se observa cómo igual está detallada por fuera, está detallada por dentro, y detrás de ella una ofrenda. Está colgado el papel picado y también se observa la fotografía de la primer Barbie Día de Muertos, que salió en el 2019. Nuestra muñeca, que representa una Catrina, porta unos aretes que tienen una calaverita dentro. Tiene una peineta floral sostenida por unas manos de esqueleto y se observa en el peinado los destellos dorados mencionados anteriormente. En sí, la Catrina es una representación de la muerte de manera elegante, y como se observa en nuestro vestido, se puede observar que tiene la parte de los huesos en el dorso y hacia abajo cae la parte de afuera, encaje, y por dentro se observa una capa donde tiene el bordado. En la caja donde se queda la muñeca hay que retirar y sale una pequeña caja, que en la parte de atrás es donde viene nuestro certificado de la muñeca Día de Muertos, en la cual certifica que esta muñeca Barbie Día de Muertos fue creada mediante el esfuerzo colaborativo de diseñadores y artistas de Mattel. Esta muñeca es una Barbie Signature Black Label. Espero les haya gustado el video. No olviden darle like y suscribirse si no se han suscrito. Activen su campanita de notificaciones. Las muñecas de Mariel.